Bienvenue mes amis, aujourd'hui je vous ai fait une vidéo pour la sortie du vendredi. On a fait sortir les chiens comme d'habitude et le vendredi c'est un jour parfait pour la sortie du matin car il est vide, on croise pas beaucoup de gens. On trouve le jardin calme et spirituel et toujours ensoleillé. Voilà, toujours ensoleillé. Voilà, on était à Houmous. Comme vous voyez là, voilà, Clara, Adera. Ça va? Franck. Tu t'amuses bien? On a laissé Drogo au quartier avec Maïla parce que Ami Etman avait du travail. Là, regardez, Francky essaye de. Il cherche une meuf. Voilà, on a croisé ici Mustapha, un ami à nous. Et là, c'est speed noir solide, machallah. C'est très fénel. On les a laissés au jardin pour jouer un petit peu, s'amuser, c'est du fénel, car vous savez, un chien, il aime toujours sortir. Il faut toujours sortir ses chiens. Mais si ils ont bien aimé, je pense. Islam. عصباتك اخويا اسلام ياك ولكن اخويا اسلام ربات لي عندك لا ديسيبلين اللهم بارك اخويا كتبان لي غدا معاك اخويا كتسمع لك تبارك الله اخويا اسلام راك مولوها ناضي عشيرك نشوفوا اسيا اخويا لا شوف اسلام اسي من اللور اسي من اللور جرس تمطا قول لها اسي فوالا على السي هذا ولا ميم انت شو بابا فوالا خويا اسلام كاين عشير انا نقول لها مارشو بيه مارشو بيه فوالا خويا اسلام انا ما تبقاش تسمع لك اسلام الا بقيتي عليها بالعصا شويه العصا وشويه الريكومبونس حق لك باغي تضرب حتى انت والله طوفو سبسكرايب ابوني بو انو حمزه خويا كاين اخويا اسلام اللهم بارك اخويا اسلام اش كتقول للمشاهدين ديالنا ديروا لايك انتوما قال لكم كل يوم مسح كل يوم قال لك لايك كل يوم لايك وشنو اخر؟ صافي المتتبعين ديالنا اسلام راه هو معاكم ديروا لنا لايك وديروا لنا سبسكرايب ياك وبارطاج ياك شحال يوصل الفيديو شحال يوصل 50 50 ولا مليون 50 مليون مزيانه جدك 50 مليون الدراري شوفوا فرقعوا ليا سبسكرايب بارطاج اسلام باغي مليار ما عنده ما يدير بمليون وداك الشيء يلا حي قطع الله يدير الخير ان شاء الله سوايي باسيون
Voilà, Sif Din et son carni corso. C'est... Elle s'appelle Gloria. Nous avons une dogo argentino, Lola. Et là, c'est la carni corso de Sif Din qui s'appelle Gloria. Allez, à plus.